Wangali shabakati le internet ya riredjei harumwa mpango mahususu halikianao ne mtoto wahe coronavirus, pvo yaka pvanu rizambao ngarudjuao ndro ya ukaya le suala linu lirende ha suala ikao ngalitao mare mendji harumwa ye dunia hunu hatru. Shabakati le internet ya kartsulawa harumwa omwezi unu djuma uhashirisha wa Komoro na ne madhwamana. Leo rimpara komisera mzamani Bwana Mohamed Soulé Islam, rudjuwa uka weye nde komisera yakadhwaminishiwa ze mali ha daraja ile isiwa la Ngazidja, harumwa ye yezi ya Mwinyi Baraka Said Soilihi. Mohamed Soulé Islam mdzima mengoni mwa ye madhwamana wahuu wahe ye politique harumwa le djera lahe Bambao nge pvanu. Le suala linu lahe ye coronavirus, yapvo lazima ripare wa Komori madhwamana ili ritsahe rihundre windji wa maelezo ne ze fikira zahao, rihanyise ze fikira, iyo nde mana rampara ze mali ha daraja hele isiwa la Ngazidja, Bwana Mohamed Soulé Islam. Kwezi marahaba mendji, wakubali ridje rihadisi pvwadzima nawe, ha handani rikandza ridjuwe e namna udungao ye shabakati le internet yango idungo namnadje, kabla ya rasi undjia harumwa ye hawa jimla yahe siasa ifumao harumwa yentsi. Adere, no, shila marahaba. Tose wandru ikao ngwadungao ze ala za communication za nyumeni zinu. Mana pvanu si wandru wa siasa. Si kari tsunguwa. Sha heni matangazo sandza riyadunge yakasina ze avis, ze ndrongoo zahatru ikao si andza ridjitamke. Apvo kuna wadjo djitamka kakutsusome zambwao, kutsushe zambwao. Apvo mi udjitsanganyisa no wandru wadungao ze Facebook FM, ze shabakati internet, hata zontsi pia Comores Info. Ili hena mahala apvo rirenge, rifanye balance, waka wakati udja hundra ka ze information ngazidjihanyao, wakati ngizo sawa, sha wakati akili ya mwandru mi ufanya hazi hupvimisa, owizani harumwa izo wewe waishia, nizo waona, harumwa ye matangazo. Ye hawa ivumao apvaha yahusu ye coronavirus, ye ba ilazimu rifanye waongozi wa kisiasa, mlo kinyume na Azali, no walo harumwa ye sirikali, eba untsi wakati walazimu mtsanganyihane pvwadzima, harumwa la tabu ndzima, mfikirilie uwade unu ha faida yahe maraya, hau ngamhanyiso fikira pvwadzima nawe, hau? Mimi ngamfikiri, mi mndru wa siasa ndeheliyo ngami harumwa shama, ngamuamini siasa, ndjoka siasa tsi ndrabo. Yapvo, waha mikontsi na midungano. Yapvo wakati opposition idjitamkao, ngiyo no wandru ikao utekeleza ze fikira za opposition. Sha fikira mapvanu kanona kiraya. Baishe o mpaka wo mtiti baina ya raya na mndru ufanya siasa wakati wo wandzo ka mélange. Sha, ngamzo nambe kani wakati unu, lazima ine mndru yabalele funvu lahe. Ya saidia. Donc, ya sirikali lazima waelewe ka, eka mndru hamba ke décision fulani mwairenga, hato fulani mwairenga, ngiyo nyangu, mtsone ka pvo mndru ngu mremoni. Eka opposition hamba ka décision yarengwa ne, no, lo ne ntsi waendesao, afikira meni ngiyo ndjema, mtsone ka pvo mndru hatawa. Pvanu, afikira ma o wakati wa ukarifanye ile mzungu kwamba union sacrée. Ili ritowe entsi harumwa engama inu, wakati yo, sisi kartsunika yo ndrongoo normal. Sisi ngasina opposition ikao kutsi wa violence, sha wa mbabanda no fikira, yo normal, harumwa ntsi pvalo démocratie, si ngaramino démocratie. Ukandza wonese uka wakati udja walazimu mtsanganyihane, masampanga wahe siasa ne sirikali, apvaha, ha utwalia mihima yaho uwade unu ngamdhani. Sha iyo, o ndro zilo tsi lukatsi pvadzima, mwandzo udjo mtsanganya pvadzima, tutsine coronavirus. Non, non, mi ngamfikiri hama hadisi iyo. Ngaridjo djuwa utsanga fikira, pvatsina kandru watsanganya pvanu, yaani, zinu, inu ufanya siasa ihana medo. Pvanu eni mndru yotsandza ya parce erreur ya mwananya ya iprofite ya exploiter. Donc, si ngarufikiri hama ilazimu, heni mndru. Eka ngufanya siasa, raka tsufanya. Eka ngena fikira, saidie. E mbwana inu, Mwenyezi Mungu arisaidie, entsi yahatru itsiono wade unu, mana ngasi wangu hakuu, harumwa shida za maesha, na shida za wanadamu, wanadamu wafa Ulaya usiku, yo midji mili hunu, no 100 personnes. Yo midji mili. Yapvo kayiri timile dunga hama nde Farantsa, yapvo basi, yapvo Komori décimé. Donc, ngaromba Mwenyezi Mungu, inshallah. Mwenyezi Mungu arisaidiye ze dua, nane ze jitihadi. Aka pvanu Mwenyezi Mungu hamba ka, mtsidjiangamize he mihono yanyu, wanyu, wanyu, wanyu. Mana wanyu dja udjidetruire. Mna dharau, sha narione ka inu ndrongoo ikao, wandru piya wazingarwa, ngezingarwa maskini, ngezingarwa tajiri, ngezingarwa mkuu, ngezingarwa mkuu. Apvo muda définitif, Mwenyezi Mungu ndo udjuwe. Zahatru nde ze dua, Mwenyezi Mungu yarivukishe, hanu walo harumwa etabu zi, Mwenyezi Mungu yawatowe, inshallah. Wakati unu ngasina muda pvanu, ye mhuu wahe daula hatsaha yauka Wakomori ngeladhimuo waziye ho mtsanganyihano wa mashuhuli tsaula wa bashasha, ngeladhimuo wandru wabaye ye misihiri, wandru waziye ze djamaa, ngeladhimuo wandru waziye ye ze djumwa, ze ndrongoo izo zontsi piya zidungwa no Wakomori. Ndrongoo djuka, yo tsi nyangu, Wakomori ho ziya, watsiswali pvwadzima, yo tsi nyangu. Le suala ilo, nyinyi mliono ha dzitso djema, nyinyi wa siasa mlo kinyume na Azali. Non, non, mi ngamfikiri hama, yani, mushkil wa hadisi inu, ena suala la husu dini, lo tsi suala djangu. Mahala piya ze nkodo zarenga wakati mwindji, zo tsuka ibabandano ya dini, donc yo tsi suala kwa wandru ndo teza. Sha mi ngamfikiri hama, yani, lazimu pvwafanyiwa sensibilisation ya nvuu, harumwa hadisi inu. Ze mesures, c'est bon, urenge ze mesures. Sha, eka wandru warenge ze mesures, ngaridjuwa omidji wanu watsu stehi ze ndrongoo zinu, e yapvo sirikali ngefanyao. Yani, no ketsu bidi warumilwa nvuu. Aka pvanu, wo mushkil ulo pvanu, ini mngazo ka pvanu ye dini yenda djani. Apvanu ini idja ini kwa mndru, uheza kana, kapvanu watsi mndru tsena udjoni. Cinéma papu. Yani, kapvatsi représentant Mwenyezi Mungu ulo pvanu, harumwa dunia inu, aye Maislamu. Aka pvale makatoliki, eka papu enda havotiwa ne makardino, basi pvala hena katoliki yafanya dhambi, yo udjo henda wa papu ende hatsaha mafira, yo karidja hana. Sisi mndru fanya dhambi, udjo djitsaha istighfar usoni mwa Mwenyezi Mungu. Ubange, umuhimu unu wontsi maana, yani, ze daraja za wanadamu zo tsi sawa, harimwa usoma ne maarifa. Konelewa bonono hau. Ubange, yani, ikhtilafu inu, itilwa no wandru ikao, ika lazimu ke ngwarangusa ze ndrongoo zinu. Aka pvanu usilamu unu mwangu, sha nga wandru wadjihantsi ka wadjirende maguru, ka ze ndrongoo ngwazi, wandru wadjuwao, wanu, yani, wandru wanu, namna wa brigade, mpaka wambie, ndrongoo fulani ndo wadjo zibadilisha, sha kwadja wambia, apvo kwenda uzifanya. Tsi nde heli iyo, wanu usilamu, ndrongoo nyangu, wanu musilamu ntsi prison, inu rehma. Ni namna raeleziwa. Ubange kwezi watukufu. Mkerazi mafundi watru. Mrengeze dhwamana zahanyu. Pvanu pvanu leo ho faida ruswali djamaa yambwa. Itwa nvuu. Yo suna, mongoni mwa ze suna zatwa nvuu. Mana handani handani kauonesa, omtsanganyo hana umuhimu hata no tsanganyo mafuzi ila. Ila hana fasi sha tsuka wala nungu hima komela nao bahi. Sha ila nde uonesa, andzara force unité he communauté ya kiislamu, wa umma wa kiislamu. Sha, uwe dua za ka harimwa mswahafu, harimwa Suratul Mulk amba ka, "إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كريم." Ani, wandru warao Mwenyezi Mungu, ani, wandru wamfanyao ibada, wamtoyo, hasiri. Tsina ka wandru waona, bahi wonda rehema nkuu. Ani, donc, apvo Mwenyezi Mungu ani kado possibilité. Donc, wakati walo dharura, wasoma lazima wadweleza, parce que pvanu, mushkilu mwe ntsini, mafuvu 90 harimwa djana, hata uwaswili 75, karidjaka udjuwa dini. Sha mi tsibalwa 4 ans, selo msirini baba ngo hata tsirenge mazoea. Apvandru wana hatru wasomao, no sho hatru, wadjuwa ze ndrongoo zinu. Sha ni yapvo mndru hama ndo wo, kuna udjuwa wandza ke udjo mnike discours simpliste. Parce que apvo nge hama apvo ngwandzo mvuriye ndrongoo. Sha, mana mndru anikwa dhwamana, ili wa namna udjo ka passer message. Eka leo dhwamana fulani harenge décision. Harimwa wandru watsanu walo pvanu. Wararu, wazisa wararu. Beni mndru wana djabulahi. Parce que maarifa hayo tsi sawa, yapvo kwatsurenge discours sawa. Ngapvo wandru wapvala maka, pvala maka, wandru swali. Ngapvo wandru wapvaka. Ani, eni mndru, wange, ika lazimu ke mafundi warengerele. Warengerele, waeleze ze hadisi zinu ka, ni dharura. Ni dharura. Aka pvanu, mongoni mwa ze ndrongoo za uwe Farantsa, riwaoneze mushkili walo nizo apvata wasaidiwa ne Allemagne. Wapuzi. Wapuzi wa mwandoni. Kuzo madoni, wabulia match ya kore wa Juventus na Lyon, ya kore wa Lyon, 3000 supporters wa Juventus wadja Lyon. Ze dégâts zandisa pvanu. Waka urapatrier wandru hao. Waka Chine. Waka Chine. Waka mwonano wa kidini, wa kikatoliki. D'ailleurs, yo niho pvalo ye shada haswa fisha ye affaire inu Farantsa. Le Grand Est. Donc, ze ndrongoo izo pia, karitsina ze moyens. Déjà wao wapuzi, ziwadjiri hali inu, eka rudo puzi, nafikiri ama, ani horenga décision yo tsi mbi. Kizo mana, sha ba kaba namna dje ya uzitra ndziani, ili wandru wazistehi. Mwa Sule Islam, hama ngariangarianao mbapvi harumwa ze fikra za shabakati l'internet ya izo rambao wakati unu ka, ani ngawe d'accord ne décision yarengwa ya uziya ze djamaa, ika mndru haelewa, lakini ngamono ka ngapvo mwanya tsena, izi ndo zila, na ntsuhamba omsihiri wa djumwa wa Ikoni, eka ngariswali djumwa, hau wa Mkazi, misihiri mihu ilo na wotsi wendji rahana wandru walio volovolo wafanyao hazi. Ye ndziya hindri wadjo tsanga ili risaidie wanu warumao leo, parce que tsitsaha mkentsi pvwadzima, pvanu mimi tsitsaha mkentsi pvwadzima. Nyinyi sirikali, nyi mlo contre ne sirikali mkentsi pvwadzima. Sha ngwambo he, bon, pour éviter omtsanganyihano pvwadzima. Ye fikira ho ngono dje ne zindru zila. Karazi ni, au karibe sijibu za he zindru rangu. Ezido, mi nafikiri ama, kudjua, ani entsi ketsina tsidao ubaze zindru directement apvasa. Mana pvo ngapvodjo ka mushkil. Sha nafikiri ama lazima wende hari étape. Walo ne ntsi leo lazima welewe ka nguo, mahopwa, wakati nécessaire. Harumwa wakati leo. Aka, zo kweli. Zilera 12 harumwa zilera 24. Awe, e risque ngiyo indji iho. Na msirini. Yo, idjo mkinisha ka iyo ndo, ani, mesure heli yo karu kwadja ifikiri ya ndro, yatsongeza pvalo wandru, wadjifanya zitswa zi, yaka ifo wafanye ze djamaa. Sha wandru kwatsona ka pvale djamaa pvala andehuru, pvanu mathala hama Turquie. Waswaliyo, wengu himo pvanu, e imamu nge 2 mètres, sha mswaliyo, nge pvala, 1 mètre 50, sha wangona misiri mihu, ya handani. Heni mndru, ngone obligation ka heni mndru kutawazo hao. Pvanu mushkili wa heze djamaa zila tsilo kanu waswali djamaa. Angalia namna sisi riko tawaza. No utowe madjombwani. No utuswa ani. Hena maleka we corona. Yo possible irohe nike mwananya. Si rumia maleka ukapvatsi sécurité. Mimi, ya via. Donc, mi nafikiri ama, kairi kalili hana ulina. Mana déjà, wanu Farantsa, ziwashindi. Fadhali ka sisi karuna za ziridjiliye ha upuzi. Ketsubidi ripuzi. Pvanu sontsi pia, différence yatru ne makafiri, no wandru wadjira. Sisi lazima rirenge ze précautions, upva hosa mhono rihose, upva u éviter ritsende, ritsende. Sha rikaze Mwenyezi Mungu ka, zidjo ridjiliya nizo Mwenyezi Mungu yakusudia. Yo nde différence yatru ne makafiri, sha kedja bwa kabaru silamu, yabo, ngeda ngobo djiva djuva la bonono djivurize bamba ka katora ko djadjo ka kuna ufa. Ono, djufa. Uelewa? Donc, hamba mndru atsidjitia ajalini, mndru narenge ze précautions, baki yabo za Mwenyezi Mungu. Sha omwe yabo hurenge hifadhwi. Haka pvanu mdziro walo pvanu, wandru waswali ze djamaa, wandru wafanya dja, wafanya, wafanya. Wandru keze ro ngazi yo udjila wachezi ubakie. Kudjadjoka mushkili, kutsuandza. She problème ngodjo angamize mdzadze, mdrumshe. No wana, est-ce que wala wakaza wafe? Uzingare jirani, uzingare mndru wa mndraya, uzingare mndru wa mdji, uzingare yentsi. Wo mushkila, yabo lazimu. Eka kutsusikinia, sikino ndo djina wabese wakwatsi, wa supuzi. Wabese ngorenge muhima unu ha ukweli. Handza riredjeyi, zizi. Donc, mi mafikira ama, eka ripvunguza ndo hoza zengu. Ane zeno ngo ika katsina, kadjafunga sana shahula. Abo mwe ripvunguza mafuvu 30, harumwa djana. Yopa. Siwa nidjo mshakato wakati ya tesha ula isho karo shifikiri, ngaridjo fikiri ukana muo. Rizie katu. Bashi ya udjure ne mana namba ka. Aye, pvanu wanadamu, Mwenyezi Mungu hawapva maarifa, sina udjisha paro za mabaka ena kamu itso udjua, ze fada za mala zilio, yo masaluki ya tunga ina djau. Wange, mimi ngafikira ama, zinu ngo zinu lazimu rirenge leçon. Si wandru rifanya siasa, ro wanu walio, walo ne ntsi leo. Rasi wa maudu. Riwone ka erreur nkuu raifanya, karidja fikiria le dima no ulozi wa ntsi. Ridjo ka omwenga sina indépendance ya 3 mois, ya uka ngasi makini, ye shahatru ngaridjo urumia. Sha pvanu, ndezi shahula ho mo shindoni. Zo shahula shibalwa Tanzanie. Zo shahula shibalwa Madagascar. Si madisha, par exemple, wala ndo baka. Mhogo hafa ngo balwa Bushini apvaha, mhogo hafa. Ndo baka si madisha ka kamtabasi, aka visionnaire. Amba hayo wakati Bushini djo balwa ngamdjo redjei ndapvo. Yaani, zila ndrongoo zambwa 68, 67. Donc, mimi nafikira ma, lazimu si wandru rambao, ngari mine siasa, lazimu ngarifanyao, rifikiri ka, inu leçon lazimu ritire. Sha ngamwandzo ukubali uka, ilazimu ukubali, utsanganyihane ndawo na ye sirikali yapvaha harumwa la tabu ndzima. Iyo ngandzo ukubali ye mbapvi iyo ka nyinyi, mlo kinyume na Azali, hukantsi pvwadzima harumwa la tabu ndzima apvaha, ngiyo muhimu, ngiyo imminent, ngiyo imminent, Mohamed Soulé. Non, pvanu, iwa, initiative ya upara wandru, ina lazima para wandru, un, yo, un. Deux, lazima ya leo, ya kubali pvahe ka pvanu, unu wakati exceptionnel. Yaani, maudu tsiyo, yaani, et puis, yo, décision, fikira mami tsi nde lazima nirenge pvanu. Mi ukada minu wandru wa, kwa ndje nitekeleze ka lazima ndo tsende. Ono, sha wamono sokani, hazi ka, hata hazi kena uziya, ka ngarandzo sauver ntsi. Yo hata sijua ufanya mandzishi ya proposition. Wandru waya pveshe ya, walone commande ya hentsi. Yo tsi, ana kaba no apvaha, inu walisola par exemple, baba ka kentsi yo harumwa ibili. Ibili dju. Kama na farka mbili. Farka mbili, farka ndzima. Ana wandru wa idjuse. Wandru wakati wandru wa, wandjari mweze querelle politique, yo, no, normal. Bwana komisera mzamani, eka, tsido handza nangaliye ngariwonao ye hutuba ya mwiso, baanda ya de corona yinu yarema, mhuu wahe daula hahutubilia Wakomori mara handani, mara pvili hahutubilia Wakomori. Ya, ha faida usaha ya sise baadhwi zahe maduhuli ya shahula, harumwa la douane, ha 30%, harumwa mafunvu 30 harumwa djana, ye daula ngedjo usupporter, isubventionner ye ma commerçants, mabahazazi, ili si maraiya ribénéficier. Eka tsifanya ze analyse zahangu, c'est vrai, ye mhuu wahe daula, ne sirikali watsaha wasaidie haku, haku harumwa muda unu. Sha ntsuona ukaya Wakomori ngwadjo ka uona ye marunda apvaha, hauka ye sirikali wahirongoa yamba ukaya ye mabahazazi ngwaona suffisamment de stock ya shahula. Ehe. Ye suffisamment apvaha, ntsi ndo wakati wa ladhimu wafanyishe compensation ya isho walonisho, mabahazazi walonisho harumwa yeze magasin, ili ruhusu Wakomori apvaha waoneze faida za, en tant que financier, yapvo izo ndrongoo uzelewao, harumwa ye lugha nyirongoao yapvo. Mwana ma commissaire. Mimi nafikira mani, pvanu eni zwana wa siasa. Za ya to orientation. Yo, ma technicien, wa, lo ne dhwamana ya utraduire, ya utarajamu. Eze ndrongoo zambwao ne dhwamana, ili wazirende za uwenshi, za ni masala ya wenshi, yena usiku, yena usiku. Oke yapvo, eza hangwa izo zahe 30%. Mi nafikira ma, eze services za lazimu zindjie harumwa mva uwo, lazimu wakentsi watwali wangaliye. Mana mimi, lazimu riangaliye namnadje idjo sahilisha kweli Wakomori. Mimi nafikiri hama ti wa commande apvaha, ili dje irengeze mbadilisho wa tarification, zifanywa au niveau la douane apvasa. Yaani, djo mshaka, zindru izo bese, wo Mngu baraka. O hudja zihundre corona ilawa. Sha pvo, wanu ngwadjo rudi tsena, wandza warudi warandzihe tarifu ndo djina tsena. Nafikiri hama, holiho nde zalawana ne sirikali. Holiho nde zalawana ne mabahazazi. Mi djana tsionana na mndru kawe dhwamana wa secteur privé. Peta kudura nambia ka ngapvo suffisamment de stock. De stock. Zo kweli. Sha, ehe. E kadjadjo ka maslaha apvaha, wandru wenda, yaani ze service technique. Zahuswa ne ze ndrongoo zinu, wandjie harumwa le gros, wahe wandru wafanya biashara. Wafanye évaluation. Gestion ya comptabilité ya stock yahao, ili wafanyiwa zisabu zidjo tsongeza, ye mesure indjie ndziani immédiatement, ili haka pvanu ngapvo ndrongoo événement mbili ndziro ikao zo Mkomori yandza yale. Harumwa wakati wa wadeli nu, lazimu kena mba ilo dahoni. Apvo ushinde ule. Ngarenda harumwa tsumu. d'ici 22 jours, 21 jours. Arendo harumwa tsumba. Alors, ani, ze événements zilo mbili couplés. Wafikira hama ze services techniques za husoni hadisi lazimu wende mbio haraka. Za bwagizo zirumishe harumwa 30%, parce que apvo ka zo droits de porte, yapvo yo ngedjo kormila la douane, ezi droits sa zilo moni, yo ngedjo kormila hini. Lazimu wangalie harumwa wa évaluer stock ya hena mndru yapvo, ngalisho ya huza, juzi ya dédouaner, ikao haka, par exemple, haka urenga 50%, leo ya tole wa transport, yo kale 20%, e différentiel ila, yangalwa namna dje yadjo dja maudu, yafanywa compensation, yafanywa crédit ya impôt, yafanywa compensation, harumwa ye, ili ngelindao, ngelindao, ngelindao. Sha ni, akaba lubu falo politique. She zi services techniques ndo wadjuwa, e namna dje. Wandru wadjoka uye exécuter. Wa exécuter. Ok, mimi yamfikiri hama lazimu ze services yamfikiri hama bese zindja ndziani. So, no juzi hama pvaka, niona no yo ministère yo. Ili wandru wa Komori wahisi mana ngedjo, eka wa Komori, Mwenyezi Mungu djaaliye le bali nisije. Shaka watso ondri yaka ngwana hini mndru ngena suffisamment, hawe minimum ya provision dahoni. Eka ba yado hudja, sabu omwe, ngapvo bahati yakanu ngapvo nguzao, haka kwa, kati, kakutsina shahula kutsoka obligé urohe. Kutsoka obligé urohe, baishe ya mwaga pvo corona. Nge kule baki pvala urudi ufe tsena hatoni. Nge apvo fikira hama ya mesure tsi mbi, sha lazima namna ya. Ha mwiso, ha suala la mwiso, bwana Mohamed Soulé Islam, ndrazi hindri wi préconiseo, parce que pvanu apvaha ngasi harumwa guerre. Mais après la guerre, c'est la bataille. Ngidjoka ulazimu ridjibaliye namna dje, hosoni ho, ili rishinde maudu rikane suffisamment ya shahula, shahula, namna dje yaka ulazimu ridjipange, holiho ndele kafa linu. Ritsidje maudu rilembeleya toujours ne Bushini. Kabla redjadjibu hadisi yo, mimi nafikiri hama déjà, lazimu rikubaliane ka sirikali walo ne ntsi leo lazimu wa évaluer stratégie de riposte yaho wade unu. Namna ufikiri yo ufanye. Aka pvanu, ikhtilafu yatru ndasi na Farantsa, hau ze ntsi zilo na ntsida. Katsodja ndo mhazini, sha ngwafanya ila wa ipara télétravail. Si kartsina ze moyens izo. Ani sima to wakati pvadjo djiri ndrongo, ridjo nataka ata ndo waliko no djo tsanganya, na ata wala lazima rengeze décision, ili mndru ngudjo mahala tsatsayi. Sha mo ikao ndrongo wadjuwao. Ani, ntsina udjo ipara feuille de route, sha yo stratégie de riposte, ya lazimu ike nyi pvenufu, ndjamba ketsu toliwa, ntsuzidjuwa, sha eka nge toliwao, c'est bien, sha nge bidi rendre public. Madu pvado djiri ndrongo sha djoka, harika ankaya ndrongo fulani, lazima ndo fanya, ndo fanya. Lazimu udjo kana mwado dahoni, lazimu yapve ha mahala fulani, parce que ngapvo ndrongo ko lazimu rido kama sérieux. Karina udjo udwa baka ngapvo 17, magari koze, magari koze, c'est même pas une vingtaine de véhicules. Eka pvaro hamara rende Mbadjini, pvaro hamara rende, ama pvadja matsanu, ama, ngapvo lo isana ngudjo karungwa nini. Ngidjo wakati, ngudjo kana gari personnel, ngudjo kabisha pvahize. Eluza hau kai waende ya zingaro, ya bali yende. Wenge, apvo mfikiri hama, lazimu wandru wadjuwe. Dahu pvia lazimu wende. Ndrongo ya handani ya lazima ya pare ze ndini basique zindra ka use mihono, yapvo ya wakati usa uzingara yapvo kutso usa mihono, kange wa utretewa. Enda hupvi, yani, iyo ndrongo ika lazimu wandru wadjuwe. Mana, quel que soit effort ya dou, sha lazimu kubalika, yani, kartsina suffisance ya ze matériel izo. Donc, lazimu quand même, ndo kama réaliste, ndo kama pragmatique. Yani, sima to wakati zo djo djiri, parce que, djunde ka communication, kapvatsi mwenje, hau kapvatsi djau, kapvatsi djau, ke télétravail yo ketsi possible, na wa santé, kapvatsi mdru djo mwishiliya, parce que kapvatsi communication kayitsi. Yapvo, eka ini mdru ngena effet, iyo stratégie ho itswani, ya adopté wane madhwamana, wakati weni mdru ngu exécuter à sa manière. Pvanu, amtsodore dje bonono, harumwa ze erreur za hondro djina, hau ze erreur za hondro mdru akusoma. Mandela hamba kaka dja paro échoué. Yo apprendre. Yani, inu lazimu ke rirewa ka, nde faida ya uruka na commune apvaha. Inu djo kaisailisha wandru. Harumwa ugérer e madini ya wanadamu, eze population, harumwa ze sirikali za mikoa. Karadjo wakati za liso habiliwa, radjo wakati wa ilbakata, wani, eni mdru akaono kabla ila ndrongo ya hentsi, sha ila tsi ndrongo ya mdru personnel, djo welo hadisi hau. Upande wahe ze propositions zangu, mi nafikiri hama upande wa dima. Mi wakati tsika commissaire fédéral wa la production, tsika tsamba ka, pourquoi pas, rirenge plan ya mwendeleo ya liswali wandru waitwali, wandru wa réactualiser. Parce que izo ndrongoo za fanya 75, djumwa shaka kama données zabadilisha, za hawa, za ndrongoo djau, djau. Tsipara wataalamu waka, wandru commissaire tswambia. Fikiria, wani recenser ze domaines zahe daula, za dima. Randzo nord hata sud, ne centre. Mimi tsidjirande iho deux ou trois fois. Tsiambio walona yao, mana ya pia occupé ni wandru. Sha illégalement. Si watowe wa makomorien. Sha na rwarenge fanye contrat. Sirikali wakena plan, yakale wo Mbadjini, wo faitama. Yapvo nyi mlo Simbusa, mlo ne mazamba yao. Tama. Moyennant salaire, na une partie ya hezo ze récoltes zahanyu. Après, wandru dari mafazi ya ukaza centre ya ukaza zindru zo zigardewa. Ya approvisionnement, et walo Mitsamihuli ko mwana nasi yokiri. Apvo ngwafanya. Idjo ripvuza mbapvi indépendance, parce que wafikira ma Apvo na, wandru na ruturuku. Eka ani, wakati nda unu pvanu. Wakati nda unu waka lazimu ritireze ze leçons. Angalia ye affaire inu apvaha, ridjoka waka Komori, ngasina problème ya fi, wakati kao, waka projet pvanu, kapvutsuwa za barindi na zia. Ila idjoka apvaha isailisha wandru. Parce que kapvatsi mba hindru ndrahafu, harumwa mwanadamu ya swiha na shaula swiha. Sa mafi. Kudja paro shira ndo amba ka ni badi docteur atusoma. Wakati docteur adjo amba ka sudo la fi. Oui. Ene na docteur aba she première année, to amba ka utsile nyama haku. Poisson viande rouge. Sha fi, kudja paro zilo fi. Ukena mpaka. Wange yani, ila, en dehors neze, ndine économique ka wandru fanya hazi na djao na djao. Sha mwe, rudjo kana mdjitosho, wafi. Nafikira mele dima, ani, wallahi, mimi ntsi harumwa wandru wadjireva, hari luzini, luzini djerenga wandru wanga, so, kwe luzi ya kweli wandru walo Komori pia, wakati pia mtso fanya zo luzini. Sha lazimu rifanye wana ndrongoo wa taille moyenne. Djo sha maesha yahatru ya avenir ya Komori, yele dima, no ulozi. Un peu, on doit orienter tourisme. Wandru wadjo ka wandru waratsozo ndrongoo pia, dans 5 ans, tourisme, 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 wandru waitiye, harumwa e rayi. Sha ele dima, no ulozi yo nde socle ya développement. D'ailleurs, ye nantsi ya mkatsu tunga ndrongoo, on crée pas la machine. On crée pas la roue. La roue tourne, ene Mungu tourne, e namna he ne contexte normal ya shiyo. Lo hadisi yao. Ha mwiso, bwana Mohamed Soulé Islam, udjwambia Wakomori waridungao apvaha ikao kwatsi washashi, na dakika ndzima ya utosa wandru ikao ndo wadungao mpango unu, no wadjoka uridunga harumwa zihabari zahatru za Komori. Mimi wandru waridungao ndo wambia ka pvanu lazimu ridoze. Pvanu, mdru kontabisha ku, ikoni hunu nono. Sha ufanya hazi ya kage bidio ni mtsengele hau ya mtsengele. Mana mi mfano politique, ba mfano journalisme. Ntsi obligé nke d'accord nezo kwa hamba pia ne malambi wakata kwa hamba. Ha? Ngwelewa, sha wakati wa mandrongoo za kweli. Donc, pvanu mwanadamu, heni mdru, wala te ma journaliste ma spécialisé. Uko tsomba kweli à 100%. Sha wandru waishiyao, mdru dana zile mana ko mdru udja hunu, hadja hunu, haushiliya Abdallah Wago, haushiliya Nono, haushiliya Ubeidi, haushiliya Komori, haushiliya gazeti, zo ndrongoo izo pia. Uhangalia hutsudju. Uhangalia hutsudju, akili huifanya hazi kapvana vérité, ani ukweli, ngo pvanu. Ok, ufikiri hama, e ndrongoo ndjo E pvanu hamba mi ndo utaabisha hunu mdjini. Au contraire, mi mwandza. Non, non, yo, mafitsi. Mimi ngamdjo nambe ka wandru watsirenge harumwa mzaha. Naam. Mana wallahi, ani Farantsa, ngwa hari 200 000, tsidji ko be zali za réanimation. Ngwao débordé. Sisi ngasi harumwa 35 apvaha. Unu ngasi harumwa 35. 35. Donc, yo c'est rien par rapport à nos bana. Kada ushindo wende zenga zao. She izo loni zo, lazima, wenge na ke ma réaliste. Mimi tsidjo handza harumwa pwe lazimu ni zabuka. Mongoni mwa ze stratégie na baka raha ketsi ni benufu. Combien d'infirmiers on a formé? Parce que pvanu madocteur pia, utsima, kwa do réanimer. Ila mndru ufanya spécialisation. Sha kapvadja baya heli inu, ngudjo former l'État. Donc, ngudjo omba Mwenyezi Mungu. Kaka zifanyao, na oritulize zéro. Kaka tsufanyiwa. Na zindje ndziani. Na zindje ndziani, ili wandru wadjo kabo, leo, e prise en charge, au moins ngiyo effectuée, harimwa ze attaque za coronavirus, harimwa phase basique, yaani benyini ya communion ya ndisha umwe, prise en charge ifanyihe efficacement, wandru wa réduire, avec l'aide de Dieu, e nombre de morts dans notre pays. Nafikiri hama, yo nde. Marahaba, marahaba, wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya, marahaba nyontsi mdjoka uridunga nanyi mridungao mubasharatan harumwa ye site nkuu yahatru ya Habari za Komori. Marahaba, Mohamed Soul Islam, Tsidjoandza wadjau tsena nitekeleze mwana tanga waheze famiyi zahe hena Mkomori. Ya huswani hadisi inu, walo harumwa ezi lapitali Mwenyezi Mungu ya wapvonono, inshallah. Aka kapvatsi tsudjo hufa. Sha heni mndru ko swali, heni mndru ko badua, hese harumwa wakati ka ngudjo hundra wandru wendji wamdzihe, yafanywe ze ndrongoo za kilazimu za mndru Isilamu. Wenge wade unu wotra wandru uhara. Wenge ngaromba Mwenyezi Mungu ka watrende harumwa hadisi inu, hau wadjilwa no wafati. Ngari wadjilwa motangani sha Mungu adjale tsena wadjilwa leze Mwenyezi Mungu ya watsauliye ye mbepvo yahe, inshallah, wake wafu mashahidi, wabaki walo harumwa ezi lapitali Mwenyezi Mungu wapvo unono, ba ye communauté yahatru ulawana neza mbao, kartsudjuwa ze kweli lazima ranga pvambao, djambaka, tsi nde heli iyo, ende mana mbaka zinu mbulu fanya taso, mtso shila, tudjo shila urambwe mvula na mbwe. Kila ngifanya wazi. Marahaba, marahaba, wangalizi watukufu waheze Habari za Komori. Marahaba, ngasi Ikoni Jabal. Ikoni Jabali, iho ndi haudunga ye mipango yahe e shabaka. Tosa na salamu, hodju yahanyu.